Jésus. Self-made man. C'est un vrai fusil d'assaut. Elle n'a pas le temps de faire la go. Si tu as les sous, tu vas la coller. Elle comprend pas les langages codés. Son problème, c'est juste la monnaie. Et la monnaie, tu vas la draguer fatiguée. Ses sentiments se trouvent dans ton porte-monnaie. Tout le monde la connaît. Et la connaît. Tu vas la draguer fatiguée. Ses sentiments se trouvent dans ton porte-monnaie. Elle travaille à la pimenterie. Hein, elle a fait des victimes en série. Hein, l'amour, faut pas lui demander. Non, jamais. Ce n'est pas le genre de go à draguer. C'est une zankounana. Zankouna, zankounana. Elle vend le piment. Zankounana. Zankouna, zankounana. Elle vend le piment. C'est une zankounana. Zankouna, zankounana. Elle vend le piment. Zankounana. Zankouna, zankounana. Elle vend le piment. Hein. Tu n'as pas l'argent, mais c'est toi qui veux draguer. Ton argent fini, attends-toi à te faire larguer. Elle n'est pas timide, elle aime les millions. Et quand ça finit, tu n'es plus son lion. Elle va vider tes comptes, te demander des comptes. Elle va te mélanger devant tes potes, te foutre la honte. Elle va vider tes comptes, te demander des comptes. Elle va te mélanger devant tes potes, te foutre la honte. Elle travaille à la pimenterie. Hein, elle a fait des victimes en série. Hein, l'amour, faut pas lui demander. Non, jamais. Ce n'est pas le genre de go à draguer. C'est une zankounana. Zankouna, zankounana. Elle vend le piment. Zankounana. Zankouna, zankounana. Elle vend le piment. C'est une zankounana. Zankouna, zankounana. Elle vend le piment. Zankounana. Zankouna, zankounana. Elle veut pas beaucoup parler. Faut pas la fâcher. Dans sa tête, elle est carrée. Elle veut pas beaucoup parler. Faut pas la fâcher. Dans sa tête, elle est carrée. Le piment, le piment, la gosse i vend le piment. Le piment, le piment, ma chérie vend le piment. Elle travaille à la pimenterie. Hein, elle a fait des victimes en série. Hein, l'amour, faut pas lui demander. Non, jamais. Ce n'est pas le genre de go à draguer. C'est une zankounana. Zankouna, zankounana. Elle vend le piment. Zankounana. Zankouna, zankounana. Elle vend le piment. C'est une zankounana. Zankouna, zankounana. Elle vend le piment. Zankounana. Zankouna, zankounana. Elle vend le piment. Elle travaille à la pimenterie. Hein, elle a fait des victimes en série. Hein, l'amour, faut pas lui demander. Non, jamais. Ce n'est pas le genre de go à draguer. C'est une zankounana. Zankouna, zankounana. Elle vend le piment. Zankounana. Zankouna, zankounana. Elle vend le piment. C'est une zankounana. Zankouna, zankounana. Elle vend le piment. Zankounana. Zankouna, zankounana. Elle vend le piment.